Góðan sæll. Kom þið inn fyrir og lokaði eftir þér. Nafnið með leyfi. Róbert Jónís Múli Ragnar ástaf Pjötu Bjarklund Pétursson. Og minn góð, nú er mér allum lokið. Dagskránu lokið góðan á. Það er skrítið að hugsa til þess að maður hlusta nú ofta á því í útvarpinu og hefur gert það í mörg ár og ég má gera sér svona ákveðna hugmyndir hvernig þú lítir út og ég á búin að ímynda mér að þú er hár og lag og svo ertu bara ég meina þú er svo fallið og djúprönd já maður ég er sko þú er svo ertu bara lítill og skoll og Þeir ekki Ég byrði afsökunni Hlustendur, við byrði afsökunni á þessu hlýði sem að regna bílum Jæja Segðu mér, hvað er það sem angrar þig hvað mest í starfinu? Ég er alltaf að ruglast þér í lesu útarpi Hvernig þá? Já, það til að láta tilfinningalífi hlaupa með mig í gönur Þú meina tilfinningarnar? Nei, tilkynningarna. Er það nokkuð alvarlegt? Ég veit náttúrulega ekki hvað þér þykir alvarlegt. Þú hlærðu öllu. Nei, já, við í hverju ruglast? Ég sagði til dæmis í hádeginu í gær. Já. Kartöflurnar nýkomnar. Já. Kartöflurnar nýkomnar. Skóbúður. Skóbúður? Þú veit náttúrulega að vera. Korktöflurnar nýkomnar. Og eitthvað fleira? Fleira? Í síðustu viku sagði ég Nú eru hljómplötu rapp Guðmundur Jónsson bregður plötum á fótinn Og í gær sagði ég Guðmundur Jónsson bregður fötum á fóninn Þó var ég að lesa tilkynninga frá lífstykkjabúðinni Nú, var það ekki í lagi? Í lagi? Veistu hvað við erum ekki heitir? Nei Ég er Ég er Var það ekki allt í lagi Í lagi? Viltu að heyra hvernig það kom út? Ég er brjóstahöld Ég er nærbuxur Ég er magabilsi Þetta sé eitthvað gaman Fólk heldur að maður sé fata umskipti Svo get ég aldrei sagt gestur í útarsal Nú, hvað segir þú þá? Hestur í útarsal Svo ég til að vera svo persónulegur Nú, hvernig þá? En svo til dæmis Þulur í kvöld er Jón Fúli Árnason Segðu mig það versta sem hún komið fyrir því í starfi Það var þegar ég sagði Veslun á ískipti Við erum alveg á öllum hæðum. Já. Við erum alveg á öllum hæðum. Kjallarabúðin. Og eins þegar ég las auglýsinguna frá kjötbúðinni. Hvað sagði þú þá? Ég sagði, foreldrakjöt í sunnudagsmatinn. Það áttu auðvitað að vera folaldakjöt.